to Fransi ke press media korte to phan churu parpik lo nang nilitum ki hangateng pena porteng pena pali pot la pen nilitum da klem rapet kachinglum rong rapet pota alang itu bhaneli katu hena churu parpik lo nilitum non pini ko pi porsi press meet ini nang kok ma potang te nili prang la pu secretary hai thanelo pena porsi nili bang patie ko nili son ni pen alam se puyut kok pok kicheng si ke sainik school butha ahok lo labang su school ke mepik nili chini pameka athema school ke ilitum karbi anglong ke akenang sot lapen labang su school ke mepik school bisu nili chini lapen school pen joksi kitek kire ke aprang dam i sita me non inghana phule hadak sa thetok bi arong asor kachuning ri alang nitum labang su school ke alang nitum along leta kondun et aporsi alang nitum nang nepu penak porsi akihai Dr. Tuliram Ronghang CEM karbiang long otormos konsil kaneng je tarik phi dak den arong long alang li artho pring lak achithok bi vekji mayok tanang khangun elopu sita me nangli phanang pahai eta phi nangli rata phan chehon tik nangji ateke rat atum pena joksi nangli CEM arpu long lo nangli aman kethe arpu long lo lasi labang su school jongsi hadak bikok putangte hadak kidu arat tum komen tu pena kailo ne hadak rong kacukim hadak kowe lapen jang phong parok lapen rabar kacitiki dewak lahai du alang itu malong le panohok piet po lapen labang su long le pena jok alang itu kiduk si aprang dam rong po aporsi jongsi alang itum nang ne putangte labang su school bang ke hadak di beden nangji ateke karbi anglong long le thepik lang la pendak kicheng si ke news along kachini dun ke nilitum dak same lang so si labang so school bgpu tangte kopi posi lang loksu a area mate inghana phule long bikok lo la lokuson ke lasi nang litum jongsi radatum sikethe lang penang posi alang litum nang ne la sa thetok bi rong so nang ne putangte nang litum bi bor I edet nangji nang li jakong thepik lo pinia ni apor sitame labang so jakong ke rat pen sina palong porsi rata phan engine so pik nangji lalo la pen APHLC atum si hadak dam pen kichu dam sudu punang koido sameni tu APHLC atum pen la sainik school thang ka chepo ave sitame alang litum kisung porsi nilitum APHLC ke kachara tun chot sitame alang itum kachuning teng pen itum dam pen humri dam lo la pen alang itum kitu kisung cak nangji nona prang labang so puthak nang thandun pen nilitum ningduk lo la sila so school bangke bi beden nangji aki hai Dr. Turam Rong Hangsar lapen jongsi nang li labang so school bi kok putangte suarlu tum hadak kaning jedo neket proseson mate reng angjang proseson lang lok so pen same lang suan bang jipu halabang so hud nang li krak duk deda jima jongsi nang li labang so school bi kok tangte lalo nang li tangkarju jongsi komane abang aneng kejangji paneng ki pungpen apran ci endet mate suicide lason klemet tangte nang dai to ci en unjima lalo lasi labang so puthat nang lima thape me kasi labang so a school ke hadak binangji an kandidat putangte nang li mathara aka prek pon non posi nilihin pen chuning padupon lo lapen patumi tarik nerkep prechik lo dak haberam rong phar dok muka ahawara long MLA Dorsing Rong Hang akihai niliphan nangki pula son hello Daniel Teron ke dam tang surihini rang kora hini dak pen ke thor dun APHLC pen ke thor dun bang phu rata phan ke pamanghu polam lasi akihai Dorsing Rong Hang MLA nilinali phan nangki lam the nangki voi ke nilile ke manghu gali nang lila pen BJP atum si rata phan ke pamanghu ateke BJP aphan rata tum ning che the pen vote pilo la pen non ke nangli tum si haidet lo sita me nangli tum rat phan pabanghu ke la BJP a meeting victory pu athe PNC la pen peace pu la hai athe PNC nangli tum rata phan pabanghu nangli to meeting long rata tum nang dun dedet na pu la maksud ka chi phire pen joksi sel hergo thum atu phan si ki hang lapen labang so a sel her group ke nilitum nilihama dung menadu
nang than vek lo tangka pharoi CCPG pu stame nang tum pipe ka chong thui nang tum lang na pipe hala tum nili phanang puthu ke sar nang ni tum APHLC meeting long si aram thumu lang da jun long la pen kata biskut ke khara jolong la si nang ni tum si ra phan pamanghu nili tum APHLC tum le ra phan pamanghu kali la pen itum asar jai kathar Central Committee long presiden ke kalkita thanver nilitum ke development nang ne pe development ke nang ji la pen alang ni kalkita thanver je rada tu phan thanver alam the bang ke kam klem nang ji kam ki klem hello det cerai kompu la si nilitum PHLC le pinia por kamanghu kali voi phita BJP klem bang phu Dr. Tuliram Ronghang Sar la pen alang li pen kamera pen tum sika babanghu la bangso victory rally la pen peace procession por la bangso ame meeting along la ke BJP klem bang phu bang phia tum le ki dun gali hadat sita me suar luo phan si ki hang chot sita me sel her group tum aning ki pung pen ni liangu ke ning je ke kopi posi la bangso a BJP meeting long nang hang pe meka pen milit tu phan sel her group lam nang than there APHLC aphan sorsarong lo taho lasin none phong ke nang tum long meeting along selagu botum kompik jelang nun jelang vek non nang tum BJP a meeting long selagu botum kompik ji jong si nang tum jobo Stephen pon potang te halala aka pegalam lo sita ben ni tum PHLC meeting long ke ni tum hang he ni tum beta bebe ni tum tangka ta pipe ni tum lang ta nang pi chak che boy phita ni tum long ke rat nang dun o la ke ni tum ke hayang theng pot lasi non piniar ni apor neli le ka manghu kali aki hai dorsing rong hang si ka banghu lapen dorsing rong hang si rada phan ka chong thui alang li rada phan ki pinanya ting ta me alang li bagan long patu dam joy lasi ni alang li phan kar bok ji matik pini kar juji ke ni de ka manghu kali nang li ka manghu